saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũmbunge wa Yatta Robert Basil kwenda Mũsumbĩ William Ruto aeke kũvũthya amũika aitũla mũtĩ kũtũngwa ĩngĩ kwa maminista ala manavutĩtwe wĩa. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwenda ene nthĩ mone maũseo ma silikalĩ kĩmaendeeo ĩndĩ ti ũvalũku wayo w'oka. Amũika na ene nthĩ Matungulu kwenda mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka ndaketĩkĩle kũvĩndũa mũũngamo wake na kũlika silikalĩnĩ. Na ene nthĩ Makueni kũsomethw'a ĩũlũ wa kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ ĩtina wa mĩisyo ĩla ĩnoonekie ĩvindanĩ ya mbua mbĩtũku. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ ĩkwatĩanĩa naitũ Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta kaũntinĩ ya Masakũ, Robert Basil, nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũvũthya mawendekethyo ma ene nthĩ kwa kũmatũnga wĩanĩ amwe ma maminista ala ũnaĩ anamavuta kuma wĩanĩ, aiweta kana vai ũndũ ona ũmwe ũtonya kũmũvuta ũndũ kana nũndũ, kana ũtonya kũmũvuta mũndũ nũndũ wa ũvalũku wa ũthũkũmi na kũmũtũnga wĩanĩ. Basil eweta kana maũvalũku na maũũmo ala ene nthĩ ma Kenya manesilĩte mendeea na ũkũsĩĩwa, aiweta kana mũsumbĩ aĩlĩte kwĩthĩwa anyuvie andũ eũ ma kũmũtetheesya ũthũkũminĩ wake. Nĩ livoti yake Ben Mũsaũ. Aineenea ũtũinĩ wa Kĩnyata ĩkombe Yatta kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko, Basil nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũvũthya mawendekethyo ma ene nthĩ kwa kũmatũnga wĩanĩ amwe ma maminista ala ũnaĩ anamavuta. Aiweta kana vai ũndũ ona ũmwe ũtonya kũmũvuta mũndũ nũndũ wa ũvalũku wa ũthũkũmi na ũisyoka ũmũtũnga wĩanĩ. O mwĩsĩ Zakayo no mwetu tũendee na ũmumya mũtĩnĩ tũtheesye. Lakini nũemie, nũndũ nĩmwonie Gen Z maasya maminista onthe menũke. Na Zakayo nũndũ we ti ta ũkwĩw'a atũnga minista atano, amatũnga wĩanĩ. Na nenda ũmũtavya kwa lugha ya Kĩsũngũ, nĩmũmbĩtĩkĩlya kwa point ĩsu nĩmeki na Kĩsũngũ. Constitution of this country which we have, Article 75, Part 2, Sub-Article 2, says when you dismiss someone, you cannot reappoint the person again. So, Mr. President, you are wrong. It is unconstitutional to reappoint five ministers again. And we are not going to clean those ministers. Basil eweta kana maũvalũku na maũũmo ala ene nthĩ ma Kenya manesilĩte meendeea na ũkũsĩĩwa. Aiweta kana mũsumbĩ eaĩlĩte kwĩthĩwa anyuvie andũ angĩ eũ ma kũmũtetheesya ũthũkũminĩ, kethĩwa kwa w'o nĩwĩyumĩtye kũthũkũma ene nthĩ ma Kenya. Kwoou andũ asu atano woosie, twĩ na syana tũsomethetye, na andũ me na ũwezo wa ũthũkũma. Andũ asu manavetiwe nĩkwĩthwa mainaathũkũma. Kwoou tũyĩtĩkĩla ministers asu woosie atano atũnge wĩanĩ. Twenda Kenya yitũ yĩ na mũuo, na mũuo ũkanaa weethukĩĩsya mawendi ma ene nthĩ. Na mawendi ma ene nthĩ measya syĩndũ ikũnwe sawasawa, na minister iolwa. Kenya tũyũ need minister 22, twĩ need minister maingĩve 18. Tũyũ need PS 51, ma PS matũngwa ũndũ meanaa ĩvinda ya Moi na ya Kibaki, PS kĩla ministry PS ũmwe, kwoou twenda PS 18. O kavindanĩ kau, mũmbunge Basil nĩwamũtũla mũtĩ ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kwa kĩla ũkũweta ta ũvũthisye ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya na kwĩyenda we mwene kwa kwĩtha anetĩkĩlya kũthũkũma na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Kũu aivithũa kana myanya ya mamĩnĩsita ĩla ĩtialĩte yĩthĩwa ĩyusũw'a nĩ andũ kuma kyamanĩ kya ODM. Kũu aimwenda Raila Odinga anenge ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ndaĩa. Ve mũndũ ũngĩ mũsaliti wĩtawa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga tũũngamĩte nake mala makavika myaka 15. Tũatĩanĩe nake, tũyasya mũndũ ũũ nĩwe ũkaumĩlya Kenya. Twesa ĩthĩa nĩ conman wa kĩsiasa. Yu tũũneena Raila nĩwĩkiwe boxinĩ na ministers asu maappointiwe me 11, ala imatiele meusĩw'a nĩ Raila. Kwa ala matesĩ. Na twĩasya ta nĩ mũmbunge wenyu, nye nĩ mũmuti na muti tũiwia. Raila twĩasya ũsaliti nũvikie mwiso, na te andũ ũnenga andũ ma Kenya ndaĩa, na mũno mũno kiongozi witũ wa kyama kya Wiper Kalonzo, nĩmũnoonie Raila aitũetea mĩkola, ai interrupt ũmbano wake. Twĩasya te andũ ũnenga kiongozi wa Ũkamba ndaĩa, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, na te andũ ĩw'ana nũndũ Kenya mekwenda, ĩvinda yaku nĩ ĩthelu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwathuthya ene nthĩ mavetangane vyũ maũndũ makonetye mĩtuo mĩthũku ala mekwona kuma kũla kwĩ silikalĩ, ĩndĩ masingatĩĩe maũndũ makonetye maendeeo ala silikalĩ ĩkwĩka. Aineena Gachagua easya kana silikalĩ nĩthũkũmĩte kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vala wakathĩĩa vanene ũsyaĩthya wa lĩu ungu wa mũvĩa wa ũĩmi, mũvĩa wa kĩsomo, na ĩngĩ aikathĩĩa ũtongoi mũseo ũla ũkwasya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyonanĩtye. Twĩkwatene nake Joseph Kĩtheka. Aineenea Mwea kũya kauntinĩ ya Kirinyaga kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtw'ĩkĩthw'a Bishop, Bishop Samuel Karimi, katĩ wa athũkũmi angĩ ma Ngai kanisanĩ wa Pentecostal Evangelism Fellowship of Africa, wenda PEFA, Gachagua nĩwakũlya mũika wa Gen Z kũũngamya mĩatĩanĩo ĩla methĩĩtwe nayo ya kũsukumĩa ũthũkũmi mwaĩlu kwa silikalĩ, na ĩkaete wanangĩko mwingĩ wa malĩ vaa Kenya, aiweta yu President ndawĩw'ĩte kĩo kyoo na akambĩĩa ĩka ũndũ mendekethetye. Hata hii Gen Z pia sisi tunaheshimu nyinyi. Ile mnasema tunasikiza. Na mumeongea Gen Z. Na tumesikiza nyinyi. Na mimi nakubaliana na presiding bishop. Tafadhali, Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka, wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent to steal property, to destroy property. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more. Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile itaendelea, so that we don't get something that had good intentions hijacked by bad people, by people with criminal intent. Ĩngĩ, mũnini wa president wasyoka ĩngĩ akũlya Akenya maikone maũthũku moka, aiweta silikalĩ ya William Ruto tethũkũmĩte ta kũandĩka alimũ 56,000, kũvetangĩa aĩmi ma kaawa ndĩvi ĩla manataĩtwe, kũseũvya malelũ katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ, aimenda mone mbaka maũseo amwe ala silikalĩ yĩkĩte. Let us not be negative throughout. In the midst of all the challenges, there are few good things serikali imefanya. Si ni kweli? Tukiangalia mambo ya walimu, tumeajiri 56,000 teachers in one year, kitu ambaye haijafanyika katika Jamhuri ya Kenya kwa muda mrefu sana. As we talk now, shule zote zimepata walimu, hata JSS, na tunaendelea. Again, tulipoingia, tulikuta mambo ya CBC ilikuwa imeleta matatizo. Rais wetu akaweka Presidential Working Party on Educational Reforms, tukasikiza kila mtu. Ndio tukatoa mapendekezo, JSS ikae kwa primary school, na hiyo marekebisho inaendelea pole pole, na mambo ya masomo itakuja kusimama. Again, hapa katika kaunti ya Kirinyaga kuna barabara ambazo zilikuwa zimeanzishwa, zikaenda chini kidogo kwa sababu ya kukosa kulipa macontractor. Tunapoongea, tumefanya ukarabati, tumefanya mipango ya kwamba tutapata pesa ya kumaliza zile barabara zote ambaye zilikuwa zimeanzishwa, ndio ziweze kusaidia watu ya Kirinyaga na watu wa eneo hili. Kwa hivyo, hayo mambo tutaendelea tukisukuma polepole. Tulipata wakati mgumu kwa matatizo ya kiuchumi, lakini serikali yetu tukufu inajaribu kurekebisha hapa na pale tukiendelea. Mambo ya kahawa, serikali yetu ilitangaza 6.9 billion ya kusaidia wakulima ya kahawa wale walikuwa na madeni, na tunataka mpango kabambe ya kwamba wale officials ya societies, tukilipa hii madeni kama serikali, hawatachukua madeni zingine. Na pia tunafanya marekebisho ya katiba, ya sheria ya vyama vya ushirika, ndio tuweke uongozi bora katika vyama hizo. Kavindanĩ kau, Rigathi nĩwakũlya atongoi mevundĩsye kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ, kana kĩla ũkũkĩta kwĩthukĩĩsya ground, aimenda moke vala ve mwene nthĩ, nũndũ nĩwe ũmaandĩkĩte. Viongozi, kujeni ground, msikize wananchi wanasema nini. Pana kaa Nairobi, unajifanya unajua, kuja hapa, si ndio? Na viongozi mkae karibu na wananchi. Wewe kama hapana iko pahali wananchi wako, wewe uko wapi? Si wewe ni mtu ya kuandikwa? Matajiri ya kuandika wewe, si ni hao wananchi? Nataka kuambia viongozi wetu, mkae karibu na wananchi na muwasikize na muheshimu maono yao. Mkisikia wakisema hii barabara hapana, wachana naye. Kila mtu asikize tajiri yake. Mimi ninajua tajiri yangu ni nani. Kizazi kipya. Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye amwe ma amũika na ene nthĩ kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmenda ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, ndaketĩkĩle kũvĩndũa mũũngamo wake wa kũlika, na kũlika silikalĩnĩ. Amũika aa nĩmaelesya kĩmako na kũlea kwĩanĩwa nĩ matambya ma ndongoi ya ũlei Raila Odinga, maiweta ta wonanĩtye wendi wa kũvũnyanĩa ene nthĩ vamwe na atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei. Ĩngĩ nĩmakosoe ĩtambya ya President William Ruto ya kũsakũa nzama ya maminista na kũtũngĩĩa amwe ala manavutĩtwe kuma wĩanĩ matukũ mavũthũ mavĩtũku. Nĩ livoti yake Boni Mutise. Na amũika aya nĩ kana nĩmaminĩte ũthima nzeve na kũmanya ndongoi ya ũlei Raila Odinga ndena wendi ona ũmwe wa kũtethya mbaĩ ya Mũkamba na nthĩ ĩno ya Kenya. Kĩla Stephen Kalonzo Musyoka waĩle kwĩka nĩ kũũngama na mũũngamo wake na kũlea ũlika silikalĩnĩ. Nue Buffalo Soldier ĩla ĩminĩte ũtiala nthĩnĩ wa Azimio nũndũ wa kwĩmĩthw'a Raila nĩwĩkiwe kĩla kĩndũ kĩneka asyaangũka nayo. Kwoou nũndũ Raila nĩwangũkie nayo nũneekĩiwe ngusunĩ, Kalonzo ndũkatete ĩkĩwa ngusunĩ. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a Kalonzo yu ũkekĩwa ngusunĩ, ithyĩ Akenya, kana ithyĩ analika ala tũtialĩte nthĩ ya Kenya, twĩmbĩthw'a tamina kũthela, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a tĩina mũndũ wĩ ũvizani ũtonya ĩmbĩthw'a itetea silikalĩ. Kwoou Kalonzo ndũkese ũkengwa nĩ ngoo ona vanini wĩke maũndũ ala Raila wĩkaa. Na nĩwoonie nũkũthaũkie, nũnaũngamie nake maita atatũ, na nĩendaasya nesa vyũ kana maita asu atatũ Kalonzo waũngamaa Raila, keka nue Kalonzo wakwatiwe mbau nĩ Raila, wĩmbĩthw'a waminie kũũngama. Nĩkĩ? Nĩkwĩmbĩthw'a Akenya nĩmakwendete, na Akenya mayendete Raila. Kwoou Kalonzo, ũngama vau Azimio, na ũyũngama vau Azimio, ũyũngama wĩ independent, ndũkatete ũlika silikalĩnĩ. Aa maweta kana nĩ ĩvinda ya ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, maimwenda evathane na maũndũ onthe ala matonya ũmũthengeanĩsya na silikalĩ ya Kenya Kwanza, kana kwĩkĩa maũndũ ta ũneeni wa kũmaete vamwe. Kalonzo Musyoka, eka na ngewa Raila vu tĩvikie. Raila atũthaũkĩie myaka 15. Ũtĩkumĩte ĩtina. Ũkatwĩa atĩkume, tĩkakume ĩtina, ũkaika tĩkakũnĩa Raila kula. Atũvalũkĩtye mala atatũ. Kĩla tũkũtavya, ithyĩ Gen Zs na millennials, we are the ones to vote. Na tũtavya tũkũvitha kana Stephen Kalonzo Musyoka taanĩsya mheshimiwa Raila Odinga. Ithyĩ tũkũunga mũkono. Na nakilya nĩo vaonaiwe mũndũ kumya press nthĩnĩ ya Mombasa. Ayasya Kalonzo ũngama wĩ weka. Na ũyũngama ũsapoti Gen Zs. Na ndũkese ĩkala dialogue yonthe kũneena na silikalĩ ya ũng'ei. Ithyĩ tũkũsupport. Kĩla kĩngĩ, ithyonthe Akamba, atongoi, ene nthĩ. Ona ngitĩ yaku yĩ mosu nĩyo ũkathĩĩa. Kalonzo ũla witũ, ataĩlwa mũsapoti, ataĩlwa mũnenga kula, na ithyonthe tũyũmbana. Kĩla ngwenda ũtavya mheshimiwa witũ, Stephen Kalonzo Musyoka, yu vala tĩvikie nĩtũũmũkwata kw'oko, nĩ kana tĩmũsukume mbaka vaaya mbee. Na ngewa ĩyo ya ũkwati wa ĩ Raila, aekane nayo, nũndũ katĩ ka mũkutano ũla ũnekĩte, nĩtũnonie avithũkĩwa, na yatw'ĩkĩna Raila etawa ũnatũmĩte tũmũndũ twake oke ananga mũkutano. Ithyĩ ta tĩ ene nthĩ na tĩ Akamba, na as we are Kenyans, nĩtũũkwata Kalonzo kw'oko, na akenda katũvalũkye. Ũndũ Raila ũketiawa akaia kũkethania handshake, Kalonzo ndakavikĩĩe kĩasi kĩu, eyĩũngamie weka, na ithyĩ tũũmũkwata kw'oko. Ĩ kana tĩvikĩĩe ona mũtũa vae mbee atwonekanĩe nthĩ. Nĩkwĩthĩwa yu vala tĩvikie maisha ĩmomie. Nakwa nĩkwĩa Kalonzo ongame kidete, ate ũvoya ũtethyo vala ve mũndũ. Avoya ũtethyo vala ve mũndũ nĩ waa. Raila wamina ũlikya mũtwe, ethaa ayenda ũlikya mũongo e weka. Na we nĩ mũnenge mbesa nĩ silikalĩ ya Kenya. Na ũndũ kĩla ũkwenda, kĩvĩla kĩla ũkwenda vaa kya mũnene wa Africa, kya Africa Union, nĩkyo ũkwĩtha ategemeete kwa silikalĩ kana Ruto mũkũnĩa kula yake. Ĩsu nĩ yake weka, nde ũtethyo ũkatũnenga. Atw'ĩka alika vaaya, akatethya community yake. Same, same. Kalonzo ũngama, noyo akaĩthukĩĩsya andũ aa ũatĩanĩaa mo. Eka ũkwatwa makoti na andũ. Ĩthukĩĩsye mwene nthĩ. Mwene nthĩ mũndũ wĩthaa ũyenda ũsakũa. Na saa ingĩ ĩla wonaa Akamba angĩ maleanaa naku, nĩkwĩthĩwa we wenda ũsũwe koti nĩ mũndũ ĩkenda avĩte. Aũme meyũngamye, ũteasya wĩ support nganya. Yu nĩwatũeteie ngavana Masakũ, nĩwatũeteie ngavana na asakũwa nĩ ene nthĩ. Ate athũkũmi make amwe, ma CC make, ona we waĩle ũmavuta vyũ, nũndũ nĩmo matumĩte mbee. Kalonzo ambĩĩe ũmbũthw'a na andũ amwe nũndũ ma CC ala masakũiwe Wavinya ũla waetie kĩvĩlanĩ, amwe nĩ tau maasyaa nĩ tau wamaetie nũndũ nĩmakũnĩaa kyama kya Azimio maleve. Yu kĩla kĩvo nyenda ũtavya Kalonzo witũ, twĩ vata nake mũno vyũ. Na Kalonzo nĩwakwatie Laila kw'oko kuma 207. Akwata Laila kw'oko, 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 mpaka ona vaa ũmũnthĩ yu. Kalonzo, ndũkasyoke ĩtina tafadhali, mwana witũ tũkwendete mũno. Ĩyũmĩĩsye na ũmasimama mwe. Nĩtũũkũnĩa kula 2027, Akamba onthe. Kalonzo kwata na kĩamba. Mũkwatane moko na mũikasyoke ĩtina. Na Sonko. O ta ũu maiteta kana kũvĩndũa kwa nzama ya maminista ma silikalĩ nene kwĩna ũtethyo o na ũmwe kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa ĩngĩ vatanamba oneka atongoi ma mbaĩ ya Mũkamba me nthĩnĩ wa nzama ĩno, ti ũndũ waĩle ũvavaĩkya kana kũtelemya mbaĩ ĩno ya Mũkamba kwĩthĩwa kyama kya Wiper kyaĩlĩte kũũngama na ũw'o. Ruto kũtũngĩa maminista ala manaĩkw'e ala manavutĩtwe nĩwĩkie makosa. Yĩmaanisha kana Ruto aendee ona ũmantha kura nthĩnĩ wa isio ila makambeiniaa kana ũndũ wamathĩte wĩa ĩvinda wa makambeiniaa. Emantha kura ĩngĩ 2027. Nũndũ, for example, ta Kithure Kindiki, syana ninaandamania mũuo, na we mũnene wa volisi, syana nĩsinoowaiwe. Ena makosa ma kwamba ũsũngĩa makosa asu ma syana, ananengana order syana ikoawe kana ana protect ya syana ila ina protest ya. Nĩ kũlyo number one. Kũmũtũnga silikalĩnĩ nĩ kũmaanisha kana nũkwĩtha imũdefend. Nũndũ justice e out of silikalĩ, yĩtha imũmulĩka mũno. Nũndũ ndethe na uwezo wa atonyetha kwĩtetea. Lakini e nthĩnĩ ya silikalĩ, aendee na kũdefend wa silikalĩ kũsũngĩa makũlyo ma syana iwona inowaiwe ata, syana ineekiwe inowawa nĩkĩ ĩvinda ya maandamano. Duale bado ena makũlyo na anaansie e out of government. One, nũtonya ũtũvea ũtwĩa kana jeshi no yũkovulana na ene nthĩ ma maintain peace. Tyo kĩndũ kĩna vinya. Nũndũ ĩsĩ jeshi nĩ kũlinda mĩvaka na kũtetea nthĩ, lakini ndũkovulany'a jeshi na raia. Raia ĩtĩsindawa nĩ polisi to make law and order. Kwoou makũlyo ma Duale meĩvo ma kũka ũsũngĩa nĩkĩ ũnaetie jeshi nthĩnĩ ya raia, lakini e nthĩnĩ ya silikalĩ, bado silikalĩ ĩthe mũsie ndakesa kũlya makũlyo ma mũthemba ĩva. Kale tũilyĩ ũu, nĩ kana kyama kitũ kya Wiper kĩthe kĩna vinya. Wĩthĩe yu tũikaasya silikalĩ yatũnengie kĩndũ na kĩmwe. Nĩnĩvika vau. Nũngĩ minista ila syĩ maana yu ninasakũiwe. Yu nĩngĩ yĩva twambĩwa nĩ ngewa ya nyamũ ĩ. Nĩtwĩthasya ng'ombe kũũ, na tũi ũtethyo tũeteawa. Kũũ kũi mboo kũũ. Mboo syo kya nzavĩ. Na ĩtũilindaa, ti lazima twĩthĩa mheshimiwa waku. Minista ila syĩ maana nĩ isu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyendekaa yambĩĩe kũtũmĩa ilovia ila inavĩtũkĩthiw'e mbajetinĩ kwaĩlya malelũ na kũlũnga ũthũkũmi wa mĩvea yĩ kĩvathũkany'o ta ũiiti, malelũ na kĩw'ũ. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ Dominic Kaleli, na ũla nĩ mũandĩki wa kyama kya ODM, ũla ĩngĩ wakũlya silikalĩ ĩkase kwongela kĩthito kya ũthũkũmi na kwĩanĩsya mawatho ala manenganĩte kwa ene nthĩ ma kaũnti ya Masakũ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Daniel Mwongela. Dominic Kaleli ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwakũlya silikalĩ ĩendee na ũkasanga kĩthito kyoo kya kũthũkũma ilovia ila inavĩtũkĩthw'a nthĩnĩ wa budget, na weta ta vethĩĩtwe na ũleelu mĩveanĩ ĩmwe. Maana sasa budget imepitishwa, tunatarajia ya kwamba mahospitali zote ziwe na dawa, maana mahospitali mingi kama vile nimetaja Machakos hazina madawa. Vile vile kama maji, tuendelee na kupata maji, waangalie kama vile wametengeneza mambo ya mabwawa, hiyo mabwawa zingine zimekauka, watengeneze tuwe na boreholes zingine kila pahali, kama ni maji ifikie Machakos. Lakini hizi barabara kubwa ya kuwekwa lami, tunaomba sana watilie mkazo, tuwe na sehemu kubwa ya Machakos ambayo iko na lami. Tukiangalia mifano, kuna barabara zile inahitajika kama county government watengeneze kwa kuweka hizo lami, waunganishe usafiri uwe wa haraka na uwe wa kufana. Wengĩ nĩwenda mekalate kwĩanĩsya mawatho ala mathanie kwa ene nthĩ kwĩsĩla mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ĩno ya Masakũ. Kwa mfano, tukiangalia mabarabara hazijatengenezwa vile tunahitaji, hiyo miaka 3 inakuja kuisha. Mfano wingine ni mahospitali. Ukienda mahospitali kwingine hakuna madawa. Unaenda mahospitali sana sana hizo kama Machakos Level 5, kila mara wagonjwa wanalalamika ya kwamba hakuna madawa. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunatarajia utendakazi wa county governments uwe wa kufana na uwe bora kuliko vile ulivyo sasa. Tupate maendeleo kulingana na vile pesa inaachiliwa ya kuja katika county governments. Kulingana na vile sasa kama department, kama ya roads, tu vile mabarabara imetengenezwa sivyo inastahili iwe imeenda haraka. Tunahitaji waongeze kilometers, tuone kama ni barabara ya kuwekwa lami iwekwe mingi. Kama ni mambo ya elimu, kuna ule mradi wa maziwa ya watoto, hatujui kama inaendelea vizuri. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Ĩkundi ya Mũsalava Mũtune ũvonge wa Makueni nĩyatwaĩisye ndembea yĩ mwanya kũthuthya andũ ĩũlũ wa kũkitana na mĩisyo ĩla ĩtonya kumanwa na mbanga syĩ kĩvathũkany'o, ndambũka ĩla meĩmĩvatisĩte ta disaster risk reduction. Ũu wĩũka ĩtina wa kaunti ya Makueni kwĩthĩwa ĩnakũsĩĩte mĩisyo mingĩ na yĩ kĩvathũkany'o kumanwa na mbua mbingĩ ĩla ĩnaetie wasyo na kwaa kwa mathayũ. Ĩseso yĩĩ yakonie maovisa kuma mũvĩanĩ wa Red Cross, amanyĩw'a kuma sukulunĩ syĩ kĩvathũkany'o, ene nthĩ na maovisa kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni matongoew'e nĩwe mũnini wa ngavana Lucy Mũlili. Mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo onake e nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ. Nĩ mũnini wa ngavana Mwandu Lucy Mũlili akĩvingũa ndambũka ĩno, na ĩla yambĩĩsya maovisinĩ ma Red Cross vaa mũsyĩnĩ wa Wote, na vala methĩwa makĩthyũũka soko wa Wote ũtũmani ne ũmwe wa kũolanga mĩisyo ĩla yumanawa na mbanga. Kwĩanana na Sylvia, avisa kuma ĩshirika ya Mũsalaba Mũtune, nĩ kana ve na vata wa mwene nthĩ kũsomethw'a na kũthuthw'a ĩũlũ wa kwĩvetangana na mĩisyo ĩla yumanawa na mbanga syĩ kĩvathũkany'o, ĩkĩlilikanwa kana no mwaka ũũ mbua nĩyauũwa, na vala kaunti ya Makueni ĩnaĩ ĩmwe wa kaunti ila inakũsĩte mbua nene, na ĩla ĩnaandĩkĩthisye mbanga kauta isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩ vo kwaa kwa mathayũ. Because we are working for a cause. Hatutembei tu bure, si ndio? Disaster risk reduction. And if you have observed, disasters zimekuwa mingi. We have had floods, we have had droughts, we have so many things. There was COVID, there was so many things that have been happening. So today we are working for a purpose. We are working for the purpose we've all been called upon to undertake. Mũandulesi Mũlĩli nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ wa kaunti ya Makueni nũkũendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune nthĩnĩ wa ũthĩnĩkĩa mĩisyo ĩla yumanawa na mbanga. That is what we are doing today, and we recognize the critical role that the Red Cross has been playing in this country, in this county of Makueni County, by helping the very vulnerable who have been affected by disasters. And I wish to call upon all stakeholders, people of goodwill, to support Red Cross. And I wish to thank the teachers, the principals, the head teachers who have been able to send their schools here so that they can support even in the work and raising part of resources to support Red Cross. So Red Cross, kudos, we know the role you're playing, and we want to, on behalf of His Excellency the Governor Honorable Mutula Kilonzo Junior, I want to reiterate, Makueni County will continue supporting Red Cross because you're one of our ardent collaborator in the county government, and we are very grateful. Red Cross wamefanya kazi mingi katika ward hili, na wakati wote tunawahitaji wanakuanga tayari. Kwa hivyo yetu ni kuwaombea na kuzidi kuwasupport kwa kila mpango ambao mnataka kufanya huku. Kwa hivyo katika hii walk tuko na nyinyi, tunatembea na nyinyi mpaka mwisho. Ĩseso yĩĩ yakũnya ene nthĩ, amanyĩw'a ma sukulu, o vamwe na maovisa kuma silikalĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee namo, asyai na amũika ala me isionĩ nĩmakũlw'a kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩvundi kũkwata ũtũĩka. Ĩvindanĩ yĩĩ, amũika aingĩ methĩĩtwe mate na mawĩa va nthĩ ya Kenya. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Mũtongunĩ, Jackson Gachuhi, vala waineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya kyathĩ kya kũmekĩa ngovia amanyĩw'a 72 ma kĩmanyĩsyo kĩu ala mamina maũvundĩsyo moo. Wakũlya asyai kũthangaasya amanyĩw'a kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kũkwata ũtũĩka ũla ũtonya ũmanenge mawĩa na kwĩyĩandĩkĩthya kana kwĩyĩandĩka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. Amũika ala me isionĩ sya ndũanĩ mate na ũtũĩka nĩmakũlw'a kwĩkany'a na imanyĩsyo sya kĩũvundi no kana kũkwata ũmanyi na ũtũĩka wa kĩũvundi no kana kwĩyĩandĩka. Ũkũlyo umwa nĩ mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Mũtongunĩ Vocational kĩla kĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, kavindanĩ kala watongoesye kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a 72 ala mamina masomo moo nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Leo tuko na furaha sana, tuko na graduation yetu ya tisa. Na wale mahafala ambao wanahitimu ni mahafala 72. Tuko na furaha sana sababu sherehe leo ni ya kufana sana, wamekuja kwa wengi. Tuko na about 98% capacity ya wale wamekuja, na wanafurahia sana sababu wengine tayari wamepata makazi na maisha yao imebadilika kupitia hizi courses ambazo ni za ufundi. So wale youths ambao wako huko mtaani na mtu ako huko base anasema kibarua hakuna, kazi hakuna. Kazi unaweza jitengenezea we mwenyewe, usiende kutafuta kazi. Jiunge na chuo ya Anwai, kuja hapa Mutonguni Vocational Center, na najua maisha yako itabadilika. Asyai namo mendeka kũthangaasya amũika kũlika imanyĩsyonĩ ii no kana kũola namba nene ya amanyĩw'a ala mate na wĩa kumana na kũkosekana kwa ũtũĩka. MCA Mũtongunĩ Benjamin Mulandi na ũla e mũeni nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwaweta kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩkwĩkĩthya mbesa mbingĩ nĩsyalika imanyĩsyonĩ ii, vamwe na kwĩthĩa amanyĩw'a fees kwĩsĩla walany'o wa Pro Poor kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati. Ready kũsupport Ministry ya Education Nĩkwĩtha nĩtwĩsĩ kana polytechnics na ECDs nĩsyo devolved, na twĩ na ĩseso ya kũ make sure wĩthĩe nĩtwanengane mbesa katika ministry ĩno ya education. Nĩtwĩsĩ kana vethaa program ya Propoa, ĩla ĩtetheesya asyai kũĩva fees wa syana syoo. Twenda twĩthĩe mbesa mbingĩ syathi katika school sitũ sya vocationals, nĩkwĩtha high schools na colleges nĩ sya national government. Kwoou ta mbunge ya Kitui twendie kwĩkĩa mũkaso wĩthĩe mbesa mbingĩ nĩsyathi katika our vocational centers, kana wĩthĩe syana sitũ nĩtũolangĩla asyai maitũ mũkuo wa kũva fees. Aya nĩ amwe ma amanyĩw'a ala meĩkwa ngovia meweta kana kĩsomo kya kĩũvundi kyaĩle kwoswa kwa ũvũthũ nũndũ nĩkĩmatethetye kwa kũkwata ũtũĩka na amwe kũkwata mawĩa. Nasomea course ya kũtuma, and now that nimegraduate, I am aspiring at least to have my own shop, workshop ya kũshonea, ĩta kũthuthya ala angĩ twĩ vaa nza, mwĩthe mwĩ na vitii. Si kĩndũ kĩĩ nĩ nakyo, vai mũndũ ũtonya ũmbena oyu nĩ nakyo. Oyu kĩu nĩ kyakwa, ona nathi va kĩkethaa kĩ kyakwa. Nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa sukulu kũamũa kwĩkĩa training ta ĩno nũndũ wa kũtetheesya ona andũ ala me vaa nza matatonya kũvikĩĩa iwango ila nenange ta universities. Kuma nalika vano, nĩnonete maũndũ maingĩ, nĩnĩmanyĩtye maũndũ maingĩ ma kĩũvundi, mawĩa ma myako, oyu nĩnĩmesĩ monthe, na mawĩa ma plumbing pia nĩnĩmesĩ monthe. Nĩthuthya amũika enzangu ala mekũya mũsyĩ, ala mekĩte class 8 kana o form 4s, no kethĩa mai na ũtonyi wa kũendeea mbee wa vuvu, no manjoine courses sya mũthemba tono, nũndũ wĩna skill yaku, no ũtonye kwĩkimu kĩmaisha, na vai maana ma kwasya, ma kwĩkala mũsyĩ, wendee na kwĩyũnga na groups nthũku sya kũkyonga mũkũ kana kwĩkala mũsyĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũthya nĩ kana kameme kala katongoetye kũya ngalĩkonĩ sya Meru ka Weru FM nĩkatanĩa myaka 7 kuma ĩla kambĩĩe ũthũkũmi wako. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ athũkũmi ma kambunĩ wa Weru Services Limited, na vala matila keki mena ũtanu mwingĩ kũtanĩa ũthũkũmi woo kũvikĩĩa oyu. Kameme kaa kethĩĩtwe kendekete mũno ĩlembetanĩ ya ĩũlũ ya umĩlonĩ wa sua ya va nthĩ ya Kenya, kana Upper Eastern. Nĩ kameme kala kasyaĩte Weru TV, kakasyaa TV yaku ĩla ũmyendete mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ugali. Keki. Hii ni keki. Hii ni keki, sio ugali. Mbĩtagwa mwene kambuni, ini mbĩtagwa Anko wa Njeshi, Nthaka ya Nthi. Na sasa niko na kajina kengine mpya. Unaitwa ata? Baba wa Kathuya. Kathuya sasa. Mbĩtagwa MC Tash, tũtha mũvango wĩtagwa Tũburũke na Tash, twĩna DJ Ale Kings. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Ngũtia mokonĩ make Star Kĩvĩsĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.